Tere, Kimberly, Best in Show juuniorite võitja. Kuidas siis selline asi juhtus? Ei oska öelda, ei tea. Kuidas meeleolu on? Väga hea. Ja räägi oma koerast mulle. Ta on 11 kuune. Kuule, hallo! No, ta on väga aktiivne. Ta kasvab koos kahe teise koeraga. Üks on samast tõust. Ja ta tuli just nagu ootamatult meile, aga ei kahetse midagi. Mis tõuga on? Ungari lühikõrvaline linnukoer. Mis on selle tõu eripärad? Ta on hästi aktiivne ja omaniku kiinduv. Ehk siis ta teistega ei suhtle nagu väljaspoolt. Ainult omanik. See on see tema eripära. Aga hästi raske seal on. Aga kuidas teil ringis nii hästi läks? Mis sa arvad, et mis teie eelised olid? Temal on see, et tale meeldib ennast näidata. Et ta on... Tale meeldib, kui teda vaadatakse tähelepanu kõik see. Ja ta naudib näituseid? Jah, ta naudib. Ta naudib seda ringis olemist ja kõike tähelepanu. Väga vahva. Kus teid on veel võibolla näha järgmisena? Jahikoeteri näitus ja Eesti võitja ja kõik suuremad näitused. Aga edu teile seal! Aitäh!